El sils el mer kau e Mister Telames, dirrek el di bo kuiu tia el techall, e dirrek el bo kukuis er a ungil tutau el mo er a rebek el chad er Belau, tirke el kuk mlo techellir el tir a bo dedak er chelecha el tutau el ngar tia kid el program. Mister Telames, ng kora mla mo merek a Valentine's Day, ng di hal e di kluut el di oureng er a ungil Valentine's Day el mo er a rebek el chad er Belau, tokuni a remechas me a remekekerei el redil er a beluu er Belau el rokir, le ng kora mle tokubets el sils er tir. Ng kmal exciting a program er kid er chelecha el tutau. Ng ngar er ngii a mla mekedmokl el program el Red Cross me a bebil er a entities er a beluu er Belau a mla mo dmak el mo mengedmokl er ngii me ng diak bo kusaod er ngii, e ak mo er ngii a techellir tirka kid el dedak el ngar tia el program er chelechang el bo knguu el mesterir me te mo ungil smodii. E ng di uchei er a debo er isei, e di bo kuchais, e di bo kintroduce er tirka el chad el kim dak el ngar tiang, el sel bo dosiseb er sel kmal the core issue, me a lechub e ng core subject, e kede mo soiseb er ngii, tir a mo lead er a discussion. Me ng di soak el di mo introduce er ngka el ngar er a mo betok a klisichek el ngkang a Miss Michelle Ueda. Ngkang el beluu er Belau e kid a medengei el uasei ng last year or year before e ng mla er ngii sel klou el training. Kede mlo ngititerir a rechad er a outside el mei, tirke el meduch el, tirke el kede mlo train er a rengeleked. Le kid sel lsekum kede mo olisechakl a tekoi er a first aid and CPR, e kede ousbech er a trained instructors me sel bo el issue er a card er kau. E ng tiang a ng sebechel recognize el uasei kau el chad a mera el mo through sel training, e sebechem el perform a CPR me a first aid. Me ng se er a lemei e merekong e te mlo er ngii a techellel el betok el ngalek er Belau, me a dirrek el bebil er a rechad a mlo join er tia me te mtetilobed er ngii. Me a ngar tia el obengked a Michelle a dirrek el ta er tirke el kmal di mekesai el ngalek er Belau el master trainer. Oi, te mla finish a hours er tir, me ng sebechir el mei, e olisechakl er a rechad el mo instructor, kuk dirrek el mo sebechir el mo certify. Ngkang a dirrek el staff er a Red Cross, el ngar sel dissemination and communication program er a Red Cross. Dirrek el obengkel a dirrek el klisichel a Red Cross a diak di el staff er ngii. Sel dotobed er a urerel a Red Cross e te ngar er ngii tirke el, te ngar er ngii a re volunteers, a remeklou, me a remekekerei, me aike el chad el part el mengetmokl er a olengeseu er a urerel a Red Cross, me mesisiich a ureor el tobed el mo er a, ng reach er a all sectors of the community, a remeklou me a remekekerei, me a rebek el chad er a beluu. Ng ngar er ngii a, me ng mla mekedmokl, organized, sel Palau Red Cross Society Youth Council. Me a dirrek el ngar tiang a Mister JB Victorino, el vice chair, sei kid el chad. Ng ungil a rengud er chelecha el tutau le ng tia kid el program el bo dosaod er ngii. A sel kot el important el component er ngii a te reach out el mo er a bebil er a rechad me a community at large. Me ng ngar el bo ledak el mengetmokl er ngii. Me ng ngar tia el obengked a rechad er a Ministry of Education. Ng ngar er ngii a ngike el acting chief er a Division of School Management, Eileen Mikel. Ngkang a dirrek el master trainer. Tirke el dirrek el ua sebechir el alta ng mo er ngii a techellir el kuk mo uaisei kid el uasei ng ua ngar er tia el program er tir, tia sel bo el conduct aika el training. Me a interest er a rechad er Belau el ngar er ngii. Dirrek el ngar tiang a Mister Wycliffe Amul. Ngkang a principal er a George P. Harris Elementary School. Dirrek el klou a, dirrek el kmal mo klou a participation er tir, me ng sebechel kuk mo smodii sel kuk longetmokl er ngii a skuul el kirel tia kid el exciting program that te mo uaisei er ngii er chelecha el tutau. Di uchei er a bo kbesterir a techall, e di bo kuchais el uasei a obis er a Palau Red Cross Society a ngar sel mechut el olbiil er a kelulau er sel ground level. Ngar er a bita er a finance me a sel Ernguul Central Park. A dengua er ngii a 488-5780. Me ngii di el chad el ng obis er kid el rokui, me ngii di el chad el soal el mo medengei el lmuut el komakai el urerel, me a lechub e ng program, me a lechub e ng kerir, a kmal di mimokl el mo. Le tia el Palau Red Cross Society a oureor el ngar er ngii sel term el kede uasei ng auxiliary to the government, e. A belkul a uasei tiang a exist el dmak el oureor er ngii me a government. Ng diak lolai er a mandate er ngii er a government. Ng di ng exist el, for example, a lsekum ng duubech a bkais a chemerung er a beluu, ng mo er ngii a sesei el eolt, tsunami, ngerang ngklel. E a mandate er ngii a tuobed, el mo me ng assess er a tellemall, e merekong e otobed a ikel di immediate needs el mo er a families, me a dersta el chad, el tir a ousbech a ngeseu. Dirrek el mo er tirke el kora vulnerable chad er a beluu. Me ng sebeched el sobechakl a klengar, me a rechad el kuk, me a rechad el tir a kuk mo chemau a kora kerreor, a sebeched el kuk kora help el protect er tir, me ng diak el sal kmal mo klou a ringel me a lechub el sal kmal mo ometacherbeserir. A Red Cross a ngar er ngii a ikel kmal, kid sel dosaod a Red Cross, e ng ngar er ngii a ikel kmal visible el urerel a Red Cross. A one er ngii a kede di medengei el kede mla experience er ngii er a klengar er kid, e. A sel skel a rasech. Sel lsekum ng ngar er ngii a part er a family er kau, a chad er a family er kau, me a lechub e ng sechelim, me a lechub e ke medengelii a chad er a beluu el kuk mo er ngii a ringel secher, me ng mo osiik a rasech. E a Red Cross a ngar er ngii sel klou el urerel, el dirrek el olengeseu. Kede ua ngar er ngii sel oseng blood donor drive, el ikel, kede, a program a mo, el a, for example, dirrek el ikel meklou el hotel, a dirrek el kmal mesaul, e sel debong kede kudmeklii kid el program, me a dirrek el chad er a community el donate a rasech, el ikel donation er tir a kmal di ngar er a rengrir, ikel di voluntary. Aikei, mle kid a medengei el uasei ng diak el sebechel mo enough a rasech el ngar er a blood bank er kid a rechad er a Belau. Sei kid a dirrek el kmal klou el urerel a Red Cross. Chimong el dirrek el mention er ngii a tia el tekoi er a first aid, me a training er a first aid, me a CPR, le ng aikel kora life saving skills. A dirrek el kmal klou el urerel a Red Cross, le ng kid a medengei el uasei a beluu er a Belau a sel dolisiich er a beluu, e ng kede melekoi er a tekoi er a skuul, me a hospital, me a economy, me a public safety. Di ikel kmal important er a ikel ngar er a chelsel aikei, a ngar er a skuul, me a hospital, me a public safety, ng sebeched el uasei ng kora cross cutting, e. A sel klisichel a beluu el bo er ngii a kerreor, omkais, mrungel, e a re citizens er a beluu me a rechad el kiei er a beluu a sebechir el ngar er ngii a ikel lodars el dirrek el sobecheklii e kobekeklii a ringel me a lechub e ng klengar me ng diak el riid a klengar, me a lechub e ng kede kobekeklii me ng diak el sal kmal mo betok el chad. E aike, sebeched el omes er ngii el uasei tia kid el training er a rua first aid and CPR, me a dirrek el sel effort er a Red Cross el reach out el mo er a community, el prepare a community, me ng sebechel mesisiich me a lebo er ngii a kora kerreor el duubech, e ng sebechel a community el respond. For example, a Red Cross a dirrek el ngar er ngii a program er ngii el mla kudmokl a ikel, el sel obo er a rua desbedall, a ikel obo er a beluu, e rua, e ng ulekum er a tekoi me ng ngar er ngii a kora klou el daob el mera el mei, e ng sebechel ngar er ngii a warning system, alarm, a lechub e kede medengei el uasei ngar er a location a ikel mrurt el mo er ngii, e ng sebechel mo selbechakl, me ng diak kom temall. Aike kid a ikel bebil er a urerel a Red Cross a oureor el obengkel a community, el prepare a community er a le kirel a rua disaster management me a dirrek el betok a ureor, sel kid a betok a rengeleked el ngar er a military, ngar er a klsoldau er a Merikel. Me a ta er a ureor a blechoel sel lsekum ng mo er ngii a secherel a ngalek el, a lsekum a ngalek a ngar er a military, e mo smecher a chad er a blil, me ng mo require el ngeiuul el mei. E a Red Cross a dirrek el ngar er ngii a urerel, te mo, le sel lsekum a Red Cross a otobedii a babilngel el mo er a klsoldau er a beluu er a Merikel, el ouchais er tia kid el tekoi. E a klsoldau er a Merikel a mo honor er sei kid, me ng sebechir el release er ngii kid el sechal, ng redil, me ng mei er a Belau el mo er sel kuk kemeldiil el chad er a blil. Aike kid a betok el ureor er a Red Cross el kmal di mekekedeb. E ak medengei el uasei ng mla mo betok el taem el Red Cross a, rechedal a Red Cross a dirrek el, rechedal tia el obis er kid a Red Cross a mla mei. El dirrek el mla mo smaod a betok er aika kid. Me ng di dirrek el kmal di lmuut el di mereng a sulir a rechad er a beluu. E bo knguu tia el olekeiungel el nguu el oidii el msa Michelle, me le kora mo mechelii el de siseb er a chelsel sel program er kid, el sel kmal exciting program that is coming. Me Michelle, kuk tia el olekeiungel el nguu el meskau. Kmal mesulang e Vice Chairman, e kmal mesulang e Sador tia el techall el kuk mo sebecham el mei er chelecha el tutau, e ouchais er a rechad er a beluu el kirel tia el ngii a mo er ngii el program er kemam. E kom kmal mesaul a rorrenges el rokui el, I hope e kom lomelemii tia el talk show, me ng sebechemiu el kuk mo medengei el kirel tia kid el upcoming el program. Ng kmal di soak el mo ouchais el kirel a tia el program el mo er ngii el ngii a domekedong er ngii el kmo se ng First Aid School Competition. E tiang a kede mo start er ngii er chelecha el rak, e somam el melemolem el oureor el obengkel a skuul er a MOE, Ministry of Education, er a bek el rak el meruul tia el program me ng mo blechoel di ngar er ngii el part er a Awareness School Week er a rengalek er a skuul. Me tiang a mo er ngii er a March 12, er chelecha el mera el mei el buil. Sel kmal uchul me ngii a somam el meruul tia el program a tiang a part er a strategic plan er kemam el somam el mo meruul er aika kid el first aid school competition. And then, le ng kumdasu e ng kired el omuchel er a rengalek er a lemekekerei el instill er sei kid el kmo se ng klou a ultutelel a bo dodel ngar er ngii a knowledge er kid er a tekoi er a first aid me a CPR. So a kora di mo smodii tia el competition, this is gonna be among six schools, ngar er ngii a, ngike el domekedong el uaseng Central Schools, me ng ngar er ngii a Airai Elementary School, George B. Harris Elementary School, me le mesaul a principal er tir el ngar tia el obengked er chelecha el tutau, Koror Elementary School, Maris Stella School, Meyuns Elementary School, me a Seventh Day Adventist School. So aikei el ua el six schools el mo participate er tia el competition. And the next year, el tang sebeched el kuk meruul a competition el kuk mo bedul a rua Babeldaob me a Eouldaob, Babeldaob er a East me a bita me a bita el beluu, me ng sebeched el kuk mo meruul a competition er a between aikei kid el kuk schools el ngar er ngii er sei. So, as of now, ngak me a Wayne er a Wong, ngike dirrek el instructor er a first aid, me ngka kid el Eileen er a MOE el kmal mesaul el blechoel supporter er kemam er aika kid el courses el kim blechoel olsisechakl, le ngka dirrek el master trainer er a first aid. Aki mla olsisechakl er tirke el tir a ua el bo el milngilt el teru el coaches from aika el bek el tuobed er aika el bek el participating el schools. Me ng aki mla olsisechakl er tir a aike el rokui el tekoi er a first aid me a CPR, me aike el kmal lmuut el tirkang a actually already betok er tir a mla mei el nguu tia el class er a first aid me a CPR during er a sel mle Disaster Preparedness Month er a last el September er a last year. So, this past 2 weeks, e aki mle olsisechakl er tir, e kuk di lmuut el touch base er aika kid el ngii a kmal mo covered er a during the competition. So, el a what happens is, el a tirke kid el ua el teru el sensei er aike el bek el skuul a kuk mo, te mo melilt er a 15 er a rengelekir el tir a mo omtechei aike el skuulir, from grade 6 to 8th grade. And then tirke kid el ngalek el mo mengilt a mo compete er a during er tia kid el first aid competition er a sel temel a awareness school week, educational awareness week er a skuul. So, ak kmal hope el uase ta er a parents er tir, me te dirrek el kmal mo support er tir during the competition, 'cause this is a really good program for the kids. And ng kmal mesaul a MOE el kongei el mla mo partner er kemam er tia kid el program, me ng mla sebechemam el dmak el oureor, e mengilt er aika el skuul, e mla ngar er ngii tia el competition. So, el ak di mo first aid, first aid, e ngera kmal belkul a first aid? First aid a ngii a sel kot el ngeso el omnguu el mesang a chad el ngii a smecher me a lechub e ng mla metemall, like, for example, ng mla medobech, ng mla medul, ng mla mekesakl. Me ng er a uchei er a lemei a ngii sel klou el ngeso er a hospital, me a lechub e kede nguu a chad el nguu el mo er a hospital. Chelechang e a Wayne a ngike el disaster officer er kemam, me a ua loruul er a ta er a ureor el domekedong er ngii el uase Red Cross Disaster Action Teams. So ngka a mla omuchel el merael aika el bek el beluu el olsisechakl a tekoi er a disaster preparedness, me a tekoi er a first aid me a CPR. Me ng ngar er ngii tirke el sel debo er aike el bek el beluu e ng ngar er ngii tirke el domekedong er tir el uase te RDAT community members el ngar er aike el beluu el mla train er aika kid el tekoi. Me a tirka kuk di meklou el chad e a rengeleked a mekerang? Me a ungil a domuchel el olsisechakl er a rengeleked er a skuul, el mekekerei el me klou el mo medengei el uase ak medobech e ak mereched el nguu a clean el mamd el nguu el mei me ak urrekedii sel ngii a telemall. Ak medul, ak mereched el nguu a chimak el loia er a ralm me ng orelii a ralm er ngii me ng mo mekelekolt tia el telemall me ng diak el mengal medul tia el chimak. Aike kid a ikel mekekerei el tekoi el ngii a sebechel a ngalek el kmo me ng medengei e ngosuir el alta ng diak el di lengosuir, ng dirrek el sebechel el mo ngosuir a chad er a blil. Le ng, of course, ng tirka mekekerei el ngalek me te dirkak el sal mo sebechel el meklou el tekoi el loruul, ng di kmo me ng ngar er ngii aike kid el mekekerei el ua el knowledge er tir er aika kid el tekoi e ng sebechir el dirrek el ngosuir a ta er a chad. So, ng kmal somam el lebo er ngii a tia kid el competition, so that ng sebeched el omuchel er a rengeleked, tirka el ngeleked er chelechang e olsisechakl er tir el a first aid, me a tia dirrek el mo ngar er ngii a CPR er ngii. 'Cause yes, kids as little as that age, from, like, 6, elementary el mo er bab a ng mo sebechir el bo lodengei aika el tekoi er a CPR, e bo el ua ngerang e ng sebechel el ngosuir a chad. Alta ng diak el sebechel, ng di lodengelii a klou el chad el ngar er a bita er ngii el sebechel el ngosuir e ng smodii el mo mekerang el mo oumera a chad el outelil el okerang el ngosuir a chad me ng sebechel el lmuut el continue el CPR er ngii, me a lechub e ng el mengiil er a ambulance el mei, me a lechub e ng ngii alta ng sebechel el mo medengelii a rengul a chad. Me ng kmal dmeu a renguk el ouchais er tia kid el competition. So the competition el mo er ngii between the six schools, a lak di smodii tia el competition, e mo ngar er ngii a ua el six el stations during the competition. Me ng mo ngar er ngii a tekoi er a CPR, me a tekoi er a lsekum ng mekerang e take care a chad el bo er ngii a bleeding, e mo medobech a chad, mekesakl, mekerang e take care a chad el chelemuul, mekerang e de move er a chad el telemall el ngar er a one el basio el mo er a tang. Aikei a kora mo ngar er ngii er a tia el competition. Tia ua el bo er ngii er a, ng di half day. Me sei kid el March 12, e ng omuchel er a tutau er a 8, e mo merek er a 12. Oi, me sei kid a kora ua el teletelel tia el competition. E aki di, ak dirrek el ouchais el kmo aki mo olterau a tickets el mo raise a funds el kirel tia el competition, e aika kmal di dollar one el ticket. Me ak kmal olengit el kmo lsekum a ta er a ngalek e kong el olterau a ticket, e mngesuir e derellii tia el tekoi el mo ungil, e tia kmal ungil el program er a rengalek er a skuul. Dirrek el, aika diak el di el tekoi er a rua first aid me a ngera me de mo medengei aika el life saving skills. Aika dirrek el aika el tirka 15 el ngalek e tirka a mo ngar er ngii a team leader er tir. Me aika dirrek el instill a tekoi er a rua dmak el oureor el mo mekerang e de get achieve er a goal er kid. Ng dirrek el instill a tekoi er a leadership er a ngalek el mo meduch el uase, mekerang e rellii tia el team er ngak el mo kats er tia el competition. E dirrek el ua el olsisechakl a tekoi er a peace building el uase, mekerang e sebechek el kuk oureor el obengkel a ta er a chad el tang diak el sal kim get along, ng mekerang. Aikei a, how do we achieve our goal by working together? Aikei a ua el kora dirrek el bebil er a tekoi el ngii a sebeched el suub er tia el competition. Ng dirrek el tirka el sensei el mla mo train er aika el skills er a first aid, aika el ng diak el di bla los, el di bo lolsisechakl er a 15 el ngalek, ngii di el ngalek er a skuul a sebechel el losisecheklii er aika el tekoi er a first aid me a CPR, le ng kuk mla mo meduch er ngii el skills. So, sei a kora kmal uchul me aki kmal somam a lebo er ngii tia kid el program er a first aid school competition, el olemolem el ngar er ngii er a bek el rak. Me ng tia a mo mengkot me ng kmal somam el rullii el kmal mo ungil me a rechad er a MOE e mo blechoel el partner el obengkemam el kirel a ikel kuk merael mei el el competitions. One last thing is, chelechang a tia el ua el first aid competition, tiang a, chelecha Red Cross a part er a ua el kora kuk North Pacific Regional Red Cross, e. So ng ngar er ngii tirke el ua beluu er a FSM, me tirke a already ng ngar er ngii a bebil er tir el mla start el meruul a, el kuk mla mo merek a ikel ngii a first aid school competitions er tir, beluu er a Kosrae, me a beluu er a ua Majuro, Ebeye, aike ua el bo el teblo le tirka kmal cheroid el beluu. Ng ngar er ngii a dirrek el merael mei el ngar er a March, mo er ngii er a Belulechab, Iap, Ochoi. And I'm very excited to tell you that alta ng kuk ngar er ngii a ta er kemam er a ngar er tia el committee er a first aid competition el kuk mo ngar er ngii a techellel el ua de bo de ngar se mo er a Belulechab, e mo help el facilitate er a competition er tir. Like, this is how, because kede mla mo meruul er tia el tekoi, and they see the potential in us to also kuk help el mobilize a resources er kid e kuk olengeseu er a bebil er a beluu. Ng diak el di el ta er a beluu er a chelsel Belau, ng kede kuk mla mo olengeseu er a beluu er a ikrel Belau el meruul er aika kid el competitions er a belurir. So it's a really big thing, and ak kmal hope el uase kede melemolem el meruul er tia el first aid competition, le ng, me ng sebechel a ngalek el mo medengei aika el skills, me ng diak el di lodengei a lengar er a skuul, dirrek el bo lerei e ng sebechel kuk ouchais er a sechelir el chad er a blil el mo ngar, mekerang a doruul a lemekesakl a chad. Aikei a kora di soak el mo melekoi, a lsekum ng ngar er ngii a kora any clarification, se ng sebechek el kom kmal di sebechemiu el omekedong er a obis er a Red Cross, e mengedecheduch er ngak, me a lechub e ng JB, me a lechub e ng Davina, me a lechub e ng Wayne, kemam a kora help el ngar tia kid el oungerachel er tia el tekoi er a first aid competition. Kom kmal mesulang. Saul e Michelle, e te ngar er ngii a ngar tiang el obengked el ngar er a Ministry of Education. Me ng di soak el bai di kuk mo mesa techellel a Eileen, le ngkang a dirrek el master trainer, e kmal tia kid el competition a kmal klou el partnership er a delongelel a Red Cross me a MOE. Di soak el kuk di omeskau a techall e Eileen, me kom kuk di omeskid sel kuk kora osengel a MOE el kirel tia el competition. Tau e Sadoi, kom mesulang er tia el techall e, tia el program, tia el first aid competition a meketeket el ki mo saod er ngii er a delongelel a MOE me a Red Cross. Mera er ngii a tela el buil el ki mo saod er ngii, e tia kid el kol me a tekoi. A uchul me ki kilengei el partner up e meruul er tia el competition a ngar er ngii sel klaumerang er kemam el uase a rengalek er a skuul a kirir el meduch el meruul aika el tekoi. El chelecha el taem e te locha, ng sebechek el kmo uase te locha 30% er a personnel er a MOE a mla train er a first aid and CPR. Ng di aika el training er a first aid and CPR a first aid a 2 years e ng expire. E a CPR a 1 year e ng expire. E blechoel diak a doruul el tekoi, ng tekoi el desubii, e oureng me se lak bo apply er tia el tekoi. Le ng diak el soad el telemall a chad. Me kede subii, e blechoel diak de apply er aika el bla desuub. Me a uchei er a le expire a card e kede kora mla besbes el uase se ng mekerang, se ng stop a bleeding e ak mekerang. Betok el chedechedelel kede besbes me ng a uchul me ng expire. Me ng mla er ngii sel klaumerang er kemam el uase a kuk te train er tirka kid el mekekerei el every year el ngar er ngii tia el competition, e te merael me klou el di practice er ngii el tekoi, by the time e bo el ua meklunged, e tirka already te mle imis el meduch er tia el tekoi. E dirrek el important le a denguu er a skuul er a ua Koror el sei te 500 me a derengel ngalek. E a re trained el sensei er a Koror a sebechek el kmo se te locha five. Me a five el sensei el oungerachel er tia el 500 me a ildisir el ngalek er a skuul a dirrek el ua el ngesonges e klou a campus er tir. Me a lsekum te ngar er ngii a rengalek el de train er tir a bek el rak el ua el rak e te kuk 15 el ngalek. E ng sebechir el olengeseu er tirka el sensei a lekuk el ngar er a basio el metemall a ngalek el cheroid a sensei, e ng ngar er ngii a klaumedengei er tir el uase ak mekerang e kulengeseu er ngka el sechelik el telemall. Sei kid a kora mle driving force el uase oi me derellii tiang e dolemolem er ngii er a bek el rak me bo lsebechir tirka el ngalek er a skuul el mo meduch el meruul aika kid el tekoi. Saul e, Oi, mesulang. Sorry, Eileen. Dirrek el ngar tiang a principal er a George P. Harris Elementary School, Mister Principal Wycliffe Emul. E a sel skuul er a Harris a ta er a kot el klou el skuul, elementary school er a beluu er a Belau. Ng di soak el di bo msa techellel me kuk kom meskid sel kuk osengel el kirel tia el competition. Mister Principal. Oi, me a ungil tutau e Sadoi. Oi, dirrek el ungil tutau el mer kemiu el rokui. A skulam er a kuk Harris Elementary School, kemam a meruul er a emergency drill er a every quarter. Me a rengalek a ngar er ngii sei kid el kuk klaumedengei er tir el kirel a emergency, ng di usually natural disaster. Te medengei er a earthquake, me a lebo er ngii a tsunami te mekerang. Ng di sel kuk el bo er sei kid el level er a uasei me a kuk el ngar er ngii a telemall er a chelsel a skuul el ngalek a metemall e kede mekerang er ngii. Sel kot el ouchais er ngak tirka el chad er a Red Cross me a rua Eileen, a kuk MOE Central el uasei ng mo er ngii a competition el kirel a first aid CPR. Ng kora something new, e kmal mo ungil a renguk el kmo uasei, even though kede mengitakl er sel uasei te ngar er a first responders, e mla bo sel uasei te rengalek tirke a first responders, sel kot el metemall a ngalek, e te rengalek a mo kot el remurt el mong, e oldiu el mei er a obis el uasei a techa mla metemall. Me ng kuk di within er a skuul e ak mlo metik er ngii el uasei ng diak, tirka kid el ngalek a bai mera el first responders. E betok er tir a ngar er a womb el omengurt, me a kelomengurt, me a kelemilil. Me ng kmal klou el ngeso el mo er a rengalek el sebechir el kaingeseu er a delongelir. Ak di soak el nguu tia el techall el mereng a sulel a kuk skuul er a Chrislyn Omung Termeteet, me a Annalisa Ngiraklel, tirke kid el teru tirke el bla el train er tir a rechad er a Red Cross me a rua Eileen, el a ta ngar er a skuul el olisechakl er tirke kid el 15 el ngalek el mo er a training. E a sel merengelel sei, a sel uasei ng mekerang a de choose er tirka kid el 15 el ngalek, 6, 7, 8. E ng di te mlo base er sel uasei ng because e tia el taem a kmal kora kmal ultuit el before a Education Awareness Week. Te uasei de try el mengedecheduch er a sensei, e dolai er tirke el ngalek el mereched el mesuub me a lechub e te mereched el mo medengelii tia el teletael. Ng di ngii a kmal ongtimam a se bo lsebechel diak di el 15, e sel lorael el mo er a every year el expand tia el program el mo accommodate er a rebetok el ngalek. Me ng me lmuut er chelecha el taem a rengalek a kmal excited, e ak medengei el uasei ng kede mengedecheduch el uaisei, ng di rengalek a imiis el mereched el mesuub. O, me ak medengei el uasei ng locha di tela el days e a rengalek a mla ngmaikang. And it's very interesting el competition, e ko a soad el mesang, el omuchel er ngii, e soad el mesang end result er ngii el uasei ng ua ngerang. E dirrek el omes el uasei me ng mo sebechir el, me ng uaisei el kuk, ak mengedecheduch e kuk question me a Michelle el uasei me chelecha tirka sel lengar er a competition el mo merek, will they get certified el mo sebechir el merael el merutech er a chad el metemall a lechub e ng, me ng kora, ng kora dirk uchelel a competition me kede dirk mesuub er ngii. Ng di ng ua kase ng dirrek el ungil a domes er sei kid el in the long run, el bai merael el sebechir a rengalek el mo certified el sel lemetemall a chad er a site, el bai bo melesang a lsekum ng dibus a resensei, el bo resensei kung. Ng di ng kmal ungil program, a resensei a kmal excited, tirke el teru el sensei er ngak el take a lead er tia kid el competition, me a rengalek el bla lechoose er tir, te kmal excited, e we can't wait el mo start er tia kid el competition, me kom kmal mesulang. Saul e principal e, di director a ta er a ker el mo er a vice chairman er a youth council. Ak medengei el uasei kemiu a dirrek el mo er ngii a involvement er kemiu er tia el, ng ua ngera sel bom involve er a olengeseu er a tia el program, tia el competition, e ngera, kemiu a re volunteers me a re youth council members, ngera kora role er tir? Ng ngar er ngii a kora scenario, ngera ngklel? Kmal mesaul e Mister Vice Chairman. Mesaul e Mister Telams, even though ng omerek a Happy Valentine's, ng di kmal di soad el wish. Ak oumerang el uasei every day a di ua Valentine's Day. We share the love. Kmal mesaul er a techall. Sel kerir a Vice Chairman a uasei ng ngera kora involvement er a re youth. Kmal di soak el mo kot el mo share el uasei, se er a even though tia first el first aid school competition, e mlo er ngii a techellek el mo er a Kosrae el mo observe er sel kuk competition el bla le hold er ngii er sei, e le ng sel deluut el mei e ng soad el ua bo doruul er a osisiu me kid a tia el mla muchel er a ureor me ng kmal ungil. E a sel competition a detail er ngii e ng ngar er ngii a ikakid el six el station, E aki kmal oumerang e kmal somam el uase a youth bo el part er aika kid el ua le kora help er a tia el competition. Aike el six el station e me di bo kluut el mas, diak kudengei a Michelle se ng mle mention, di ngar er ngii sel first station, basic life support, tia sei kid el CPR, one person, two person rescue. Ongeru el station a ngar er ngii a basic life support. Oh, aika kid a osisiu, one person me a two person rescue. Sel third station a bleeding control, four immobilization and splinting, five bandaging, six lifting and moving. Se tia sel transporting of patients. Aika kid el scenario a bo dousbech er a youth, tirka el youth volunteers el mong e ua le kora ousekool el kot el telemall. And then e tirka el chad a, tirka el ngalek er a skuul a perform aika el siluub. Di for the CPR, e for to be safe, e kede ousbech aike el mannequins. Le kede mo lomomb er a chad el diak el telemall e bai tomellii. Le tia competition, kede ngar er ngii er a rengud a soad el orreched e ungil el perform for the points. E a dirk el ungil a continue e bai bo kchuidel share a ikel kuk kora highlight er a sel trip er ngak er a lemo er a Kosrae. So, ngak me a Davina Ken, ikel one er a co-coordinator er tia el first aid, a mlo sebechemam el mo er a Kosrae er se er a September 24, e return er se er a September 30, el mlo witness er sel mla er ngii el competition er a kuk delongelel a skuul er a Kosrae, er a se er a September 28, tia mle Friday. E ng soak el kora di mo share el aikel kuk kora kbiles er sei le ki mlo part er a committee, el committee el mengedmokl el kirel tia el first aid competition. Aike el mlo mention el uase tia a meketeketang el cheldecheduch el merael er a delongelel a Palau Red Cross me a MOE, obis er kid er a MOE. E di soak el mo meketeklii el uase kmal kora mle ungil a uchelel a urered. Le se er a ki bo er aika el bebil er a beluu, especially a Kosrae me a ua Belulechab, e ng mle meringel er tir a pull off er tia el competition, le ngii el dimlak a cheldecheduch er a delongelir tir me a DOE, Division of Education, er aika el beluu. Me ng ua losaod er a competition, e meringel el convince er a rechad er a DO, Education, el uase tia kmal ungil de nguu el share er ngii el mo er among elementary schools. Ng di kid a kmal ungil a uchelel a urered e Mister Tellames, le kede ulemuchel el bai, er a bo dosaod er a competition, le kede mle berrusel a MOE me a PRC, Palau Red Cross. Aike el kuk kora quest el uase ng kmal, ak kmal proud er ngii el kuk mo se ngak a ngalek er Belau, tilobed er a skuul er Belau. Aike el skuul, aike el beluu a diak dolekoi a mekngit, ng di a tekoi er a safety a kmal mekngit. Especially sel denguu, ng kora kmal poor, kmal poor a condition er aika el structure. Me kede ngar er a second floor, e kora mechelaol, e kede se tia el mo, me kede ruebet, le ng blechebechel a cement me aika decking el mo omes er aika el structure. Me ak kora, elementary school, me ak kora kmal di uase, ak kmal proud el uase a building er kid er Belau a diak el uaisei. E kmal mle ungil a renguk el ngar sei e share a kuk aika kid el tekoi er a life saving skills. Le kumes el uase ak mo ngera el tekoi e ng metemall a ngalek er aike el skuul, e te mereched el te mla mo medengei a CPR me a first aid, me te ngosuir a chad el telemall if ng kora metemall a building. E with that, principal a kuk mention aike el challenges er ngii. Di despite the challenges, ak dirrek el kmal omes er ngii el uase kede strengthen er a smisichii a safety er a campus. Me ngak a kmal dirrek el kekerei el buik, ak kmal recall a many times a elementary er a Melekeok el chad a metemall e aki chelebangel er ngii, especially sel suel, me a resensei el oulunch, e kede chelebangel er ngii e uase techang bo msiik a sensei. E a chad a telemall e meringel. Me ng our students a mera el, they're the first responders. E dirrek el kmal ungil a de promote a safety er a campus, e de oumera el uase a de instill er tia el skills er tirka el ngalek e ng kmal mo safe a campus, me kede, our parents a meklou a rengrir el release a rengelekir el mo er a skuul. Dirrek el kilsa er se er a ki bo er a Kosrae a sel parents involvement. Sel kuk tirke el competition, e our parents a kora mla mo feel pressure el ua lebo el kirir el me oeng er a rengelekir. Me ng kede mesang el uase in a way e ng sebeched el reach el mo er a parents, Parents a dirrek el mo sebechir el encourage er a rengalek, e ngak a kuk ngak e se ak ngalek er a skuul el tekoi a demak er sel kora, a dirrek a sensei, sel tekoi a demak a kid el kora program er a skuul e ng kmal kora mo ungil a renguk, e kmo se ngkang a mer tia el oeng er ngak. Ng kuk mo blak a renguk er sel kuruul er ngii. A rengalek a dirrek el kmal kora mo excited, even though ng competition, di te kmal excited. E a kuk se ak ngar sei ak mle ngar er ngii a techellek el mo member er a committee er a judging. E ak kmal mesterir a rengalek el uasei, even though ng competition me te orreched, e ng di te kmal mla mo medengei aika el kirir el meruul, me ng diak lobes. E ngar er ngii a ikel kuk other style, di ka ng di, ng tia kot, ng ketengel. E a lorael el mong ak kmal medengei el kmo se ng kmal mo ungil a end result a lolemolem el merael el mong. Dirrek el PRCS a dirrek el kmal soal obengkel a MOE, e build a capacity er kid a rechad er a Belau, tekoi er aika kid el ua first aid, kede share tia el skills. Ngar er ngii a ikel skills me a lechub e ng kuk duch el diak el sebeched el ngmai er a retoktang, me a lechub e te chad er a ambulance, tirka el EMTs, el ng kuk di sebeched el share a ikel ua tekoi er a first aid. Kede ituki a chad e mengiil er a certified el chad el mei, me a lechub e kede nguu el mo er a hospital. Dirrek el diak el belkul a se ng di kuk kmal telemall a chad me ng di kirel toktang a merutech er ngii. Sebeched el ngar er ngii a ikel kuk deruul me ng sei kid a kuk kora desang. As a youth vice chair, e ng soak el mo kora di share el uase ngak a kmal proud el youth er a Red Cross, e dirrek el kmal melemolem el encourage er a youth el orrenges me a kuk di kisterir er a ngerang, le ng aika kid ngii el bebil er a techall el sebeched el take time e mo er ngii, e worth er a temed me a expenses me a rokui me a kmal mengelechel er a youth el orrenges er tiang me a remomes er ngii er a later el uase de dolemolem el kora omes aika kid el ungil techall e de take part e de join e dirrek el de help el educate er a remekekerei er kid. Alta ng sebechel el ngosukid er a in the near future el bo lengar er ngii a bkais el mrungel. Dirrek el a re youth a mesisiich a bedengir. Aki ungil a memory er kemam, e ng diak kdu tirka el ngar tia a meklung a chad, di uaisei, Mister Telams. Aki kmal dirk mesisiich a bedengam, e ungil oderengesam, a le kora mo er ngii a langel aki mereched. Aki mereched el remenges, me ng, I like to call it the youth power. Tia el sel klisicham a re youth, el dirk ungil a memory er kemam el the vigor, the vigor of youth. Oi. Me ng kmal ungil el desuub, e de share el mo er a remekekerei er kid, e a lorael a taem el mong, e kede medengei el kmo se kede kmal mo feel safe, if ng kora ngar er ngii a Independence Day me a ngerang, le te a betok el chad a ngar er aika kid el seked el certified, e medengei, ng sebechir el ngosukid. Lastly, e kmal di soak el tia ko a dirk ngar er a uldasu, di kmal di soak el mo share er ngii, since ng ngar er ngii a principal me a chad er a MOE el ngar tiang, me a dirrek el vice chair er a governing board. Ngar er ngii a uldasu a, ngar er ngii a uldasu a meruul a establish a school clubs. Since e kede kuk focus er a competition er a delongelel elementary, ng dirrek el mo later on e ng mo sebeched el nguu el mo er a high school. Ng di kuk sel plan er kemam el kirel a high school a establish a Red Cross Youth Clubs. Oh, school clubs, oi, el mo er tirke el student el kuk sebechir el join, dirrek el take part er aika kid el kmal ungil el activity, e dirrek el maybe from there e ng sebechemam el oldekeleng el kuk mei er a obengterir tirke el ngalek er a high school, mei er aika el elementary, e dirrek el melasem el establish aika kid el kuk school clubs er aikei. From elementary el mo er a high school, le kede kora mesa el uaseng diak bo lemeloched aika kid el. Ng okiu aika kid el club e ng kora di blechebechel, e osisiu a program, mo er ngii a beches, me te kuk mesuub, ng di ng diak el riid sei kid el kuk soad el sel kmal point er kid el soad el instill er ngii tirka el ngalek. Lastly, tia sel last er a last. Ng ngar er ngii a program el kim rirellii, tia YABC, Youth as Agents of Behavioral Change. Tiang el program a kim mle focus er a PCC, e kmal mle ungil er a rengmam me ng betok a rechad el mei e take part. E tiang a mesaod a tekoi er a behavior. You know, e sel kim ngar er a skuul el metemall a chad a ki kora medakt e uase, ng techa sebechel el mo ngosuir ngkang. Me ng telemall a chad e kid a dechor e olengeng er ngii. Sei kid el program el kim meruul er ngii, a mla er ngii a rechedemam el mo er a Fiji el mo er a omesuub e me meruul er ngii. Ng ua el help er a sel kuk behavior er a chad el respond. Kede blechoel medakt el mo merutech er a chad me ngka kid el meringel e kid a kora ngar er ngii a ikel, kede kora hesitate el perform. Me a chad a le tang mo meduch, e ng di ngar er ngii sei kid el dirk feeling er ngii el uasei ak mo el mong e tomellii. Sei kid el program a kmal di soak el ouchais el kirel, e ng dirrek el kmal help, e ak oumerang el uasei ng kmal hunt er a chad el ngii a meduch er aika el tekoi, el ua bo lemedakt, ng ua bo lestop er ngii, ng ua bo lemedakt el meruul tia el help er a assist er a life support. Ng kora di, kid a di soak el mention e dolemolem er a talk show er kid e kom sulang er a techall. Diak, kmal mesaul e JV, kede mesa sel youthful me a excitement me a enthusiasm er a remekekerei el chad el ngar er a chelsel aika kid el program, kede kmal mereng a saul el kirel sei. Michelle, ng se er a omengedecheduch, e ng se er a omengedecheduch el mesaod er tia el competition, e ng kora mlo diak el chad el di mle miss er ngii, a lechub e ng sel uasei, aikang a six el school, el central schools, tia el competition ng mo er a under er a one el venue, a lechub e ng kakerous el venue, ng di kom di time er tir e compare a temel, ng, that's one. Number two a sei, ak kora rongesii a JV el mesaod, me ak uasei tiang mo open el mo er a public, me sebeched a re parents me a resemeriar el mo omes e oeng. Kmal mesaul, kmal ungil me ak mo ungil el clarify aika el tekoi. So, mo subes e ng mera el dimlak delii, a venue a kina secure er a PNOC. So, tia el national gym, a di ulengak mo PNOC. Tia el national gym. So, sei a mo er ngii a competition. So, sei kid el rokir el ulolel sel, tia el basket court, tia a mo blechob aika el six el stations er ngii, e kede time er a, ngar er ngii a teluk el temel. Me ng ta el the start er a rebek el chad el, and until kede finish er a tia el competition. Ng dirrek el dimlak mention, and the after, there's also another part er ngii el mo merek aika kid el meruul aika el bandaging me a ngerang er aika el stations, and then ng dirrek el mo ngar er ngii a retecheted el kuk quiz er a rengalek er aike el ngii a bla lsuub. Me ng ngar er ngii sei kid el ua el dirrek el 30% er a score er aika el school el ua el bo el ngii a sel quizzing part. Me kede mo oker mo aikang mera el te mlo ungil el, te meruul e mlo ungil el understand aika el tekoi el ngii a lesiluub. Sei a kora mo teletelel a sel competition. And sel, is it open to public? Yes. Kemam a mo olterau aike el diak el di el kemam, aki mo ask a ngeso er aika el bek el schools, le ki mo olterau aike el tickets, and the tickets that are going out a mo er a anybody and everybody el sorir el support, and ng mo ngar er ngii a raffle, ng mo ngar er ngii a raffle prizes el sebechir el raffle drawing, e ng ngar er ngii a prizes el sebechir el win a rechad me ng, a rechad a sebechir el mer sei kid el sils e during the raffle drawing, e te receive a prizes er tir e dirrek el kuk omes er a teletelel tia el competition, le ng kmal ungil a dengar sei el parent me a lak, ng di if you want to come and show support, please, by all means, e mei me de ngar sei e desa tia el competition. Yes. I hope that answers your question. Yeah. Uaisei, kemam saul, Michelle, kid a di mekesai a temel e kuk. Ng bai soak el bai di kuk di nguu a mic el mesterir tirka el Eileen, me ng maybe a lsekum ng kuk di ngar er ngii a soam el kuk di mo kmung, e dirrek el bo er a Wycliffe, me dirrek el bo ldung er a uchei er a lluut el mei, bo dochesmerii a program er kid. Mo di beskak tia el Eileen. Me mesulang e Kambes, ak di mo oisois a ikel bla ldu Michelle, ak kmal olengit el uasei a lsekum e ke kora mededais er sei kid el March 12, me mei me docheng er a rengalek e ng kora ketenged el meruul er a ua tia kid el competition. Me ng soad el, it would be interesting el omes er a rengalek el uasei te mekerang el apply a ikal skills el tir a mo mesuub, e ak dirrek el nguu tia el techall e kmal oureng a sulir tirke el sensei el kilengei el mo train er tirka el ngalek, el ua ikel dilu Michelle, tirke majority er tirka kid el sensei a already te certified er a first aid and CPR. Me ki di mesterir a refresher course, so starting on Monday, e tir a start el el train er tirka kid el 15 el ngalek from each of the schools. E dirrek el kmal olengit el uasei a lsekum a ngalek e ocholt er a ticket er kau e moutekangel el mechar a ta er a ticket el mengesuir. Kom kmal mesulang e we hope to see you during the competition er a March 12 er a Palau National Gym. So, Eileen, principal, ng diak a ua di last el. Oi, ng di soak e Mister Towns, a sei kid el temel sel competition, and during that week, sei kid sel Education Awareness Week. I see. O, oi, me ng diak di el open a tuang el mo er a buai el mo omes er sel competition. Te dirrek el welcome el mei er aika el bek el skuul, e le ng sei kid sel kim showcase aike el kim osuub, me a kim olisechakl er a skuul. I see. Me ng dirrek el blekais a tuang el me el ua el welcome er a ngii di el chad el sebechel el mei er a ngii di el skuul, el me attend the awareness week. E di soak el nguu tia el techall el omtechei er a rengelekek me a skulek, e dirrek el kmal mereng a sulel sei kid el collaboration between Red Cross me a MOE, el kmal klou el tekoi a derellii el kirel a rengeasek er chelecha el taem e JB me kmal mesaul. O, oi, kom kmal mesulang. Saul e principal. JB, ng diak beskau a techall, e ke kora youth council rep er kid me ng a di last el comment er kau. Mesulang e Vice, ng meral ngar er ngii. Ng kora mlo e kmal excited, mlo diak ki mention el uase tia el competition sel uriul er ngii, kede mo award er tirka el ngalek. Oh, I see. Of course, champion, me a rank, aika el rank er a first, second, me a third, me tirke el participants. So, ng mo ngar er ngii a trophy, aki kmal dirk mo, aki kuk dirk mo meet, e kora mesaod aika el detail er a program, me aike el ua, aika ng di ng mla confirm me se ng mo er ngii a trophy, tia sel traveling. So, school me ng win er ngii el 2 years, e ng keep er ngii me ng kloklel. I see. And then, tirke el rest er a second me a third, mo receive a medals. Aika el medals a mla boost er a Huriping, e mo ngar er ngii a chedad el ngar er sei, olab el mei, el kmal di specifically ng mo er tia kid el competition. El ngar er ngii aika el seven fundamental principles er a Red Cross, me a, of course, a ngklel aika el, ngklel a tia el competition el mo er ngii er a next month, er chelecha el year. With that, kom kmal mesaul a Mister Telams el host er kemam, me a dirrek el Vice Chair er a Governing Board, me a Principal Amur er a GBH, me a dirrek el Eileen er a MOE er a continuing el support er tir, me a cooperation er tir, e mo sebeched el raise awareness, e dirrek el share aika el skills er a tekoi er a first aid, el mo rullii a beluad, me a skuled, me aike el bek el dengar er ngii el mo safe. Ki dirrek el kmal olengit e Mister Telams el uase a lsekum aki kuk mo kudmokl aike el detail program, me a chedechedelel sel sils, me a telengtengil e ki mluut el mei, e ki bo mshare me el mo er a rebek el chad er a beluu, me a dirrek especially parents, bo lsebechir el support. Aki kmal, with that, aki kmal lmuut el di mereng a sulem er a techall e Mister Telams. Saul e JB, e ak nguu el mesa Michelle me le kora di mo sum up, with the last word, kuk a techall el mesa Sadoi me ng Sadoi. Sulang e Mister Kesolei, di kom kora meruul aika el training me aika el competition er aika el six elementary school. Ng ngar er ngii a kora first aid kit el bo mngai el locha er aika el school me a lsekum ng kora ngar er ngii a ngera el dubech e ng ngar er ngii a available el sebechir tirka el ngalek el ousbech. A le kuk mesa Eileen me le bo longer er ngii. Kom kmal mesaul er a ungil ker, aike el first aid kit el already ngar er ngii er aika el rokui el school, public me a private, el mekederir a kit el kora torang a teletelel el mle donation er a IOM, IOM a International Office of Migration, el Doctor Dale Jenkins a mle olengeseu aika el school e donate, me aika kid el kit a bo lolab tirka el, ki trainer, sensei el olab aika kid el kit. E tir a trainer a ngalek el olab aika kid el kit. Me te mo meduch el ousbech aika el klekedall el ngar er ngii er a skuul er chelecha el taem. Oi, mesaul er a ungil ker. Mesulang. Te mle kid e Mister Kesolei. Oh, Michelle, me meskau a techall er a uchei er a bo dochesmerii. I think ng di mla mdung a rokui me ak kmal di lmuut el di mo mereng a saul, e di lmuut el omeklatk el kirel a ulterulel a tickets. O, e tia, aika kmal rokui el proceeds er a tickets a di mo olengeseu er a chelecha el competition, e mengetmokl el kirel a next el competition. So please em support er a rengelekiu e de kaingeseu el rullii tia el program el mo ungil. Me ng di lmuut el mereng a sulel a MOE er a kmal ungil ureor el doruul er ngii, e kom kmal mesaul er a partnership. And yes, and di lmuut el omeklatk er sel sils, so ng mo er ngii er a March 12 er a Palau National Gym er a 8 el mo 12. So please stop by that day, e dedak el ngar er a during the competition, kom kmal mesulang. Mesaul e Michelle e Sadoi, kmal mesaul. E di bo kuk tia el techall e kumtechei er kemam el tia el collaboration er a MOE me a Palau Red Cross Society el kirel tia el first ever first aid competition el mla mekedmokl after so many months er a lengar er a berrous el mo tia kid el mla tmaut me ng kede di oilii a March 12 kung, e mo sebeched el mo mesa sel kot el competition el take place. Me ng di mereng a sulem me a rebek el chad er a beluu er a Belau el mlo sebechel el orrenges er tiang. Ng di uaisei e di a obis er a Palau Red Cross Society a ngar sel mechut el Olbiil er a Kelulau. Sel chelecha el taem e ng se ng OEK satellite office, ngar sel ground level er aike el obis er a government, a delongelel a finance me a Ernguul Central Park, me anytime during business hours, e a chad el ngar er ngii a kerir me a kuk di soal di suggestion er ngii or anything, soal di omes er a teletelel a ureor er a Red Cross, a kmal di welcome, aki di nguu er a dmuil el mer sel obis. Kmal di okiu tiang, e aki kmal mereng a sulem, me sel kuk next el ki mei.